leya. Na bela kama ni tsabe. Kathi phone yami ndenza ama videos. Atshomayele ba motsile. Ngenye imini Katsa tsilele. afika omnye umuntu Afrika muno. Le ndawo kuyo. Apleke uluthi moyo. Bayarojwa abantu la. Batho ba tshwarwa po. White drop faith yami manje. Ayisakurayefa. But bengiphindile ngayasho. Fela. Bese ndiyekile ukuya kule ndawo. Ona nasakura. Kuthiwa kuse-Durban deep up. Bakubona ke Durban deep. Izwa deep. Lo. Ubalekele deep. Amen. Hallelujah. White drop faith yami. Sengithanda kamnandi manje lapho. Abantu bedlula kimi bengenankinga nami. Nabathi nabafita basinataba le. Until ngizwe lento ekhulunywa nguSila. Sela Ezinye izinto esizwayo bazalwane. Ziyadrop ukholelweni. Lezi kumele akona ebefasi. Amen. Hallelujah. Uma uzwile kuthiwa abantu bathi abantu bakhuluma kanje Babuwa tshena. faith yakuyehla. Imelawe Uthini yema. Isaiah 8 Urenge Isaiah and 10. 10. Akumele sithi singabazalwane sidropisane ifaith bazalwane. Atshwanela le bayina ise. Umzalwane bhala umzalwane angasakholwa ngenxa yami manje. Uyino mo asara tumela ka le bakala. Ungathandazi kakhulu, ungathandazi kakhulu. Sikapela ho. Yes, 8:10. Isaiah chapter 8 verse 10. Yes. Luleka nani? Yes. Uyakuchithwa. Yayizwa abazalwane. Uyayutla Uyakholwa. Bona litumela. If ungathatha ilizwi ukholwe Awukanga lithulo. izinto abantu abazikhuluma ngawe Theba balibuwa. ziyachithwa. Dikathulo. Because kunabantu abakhulumayo bazalwane. Balulekane. So abantu abalulekanayo bayabizana to deal ngalomzalwane. Abantu bathi bayetsa makho. Babizana abantu baplane benze meetings ngempilo yakho. Bayetsa makho. But mawukholwa ilento okhulunywa lilizwi yakho. Fela awuthepa sesibuwe ke lithula Isaiah. No need uthandaze kakhulu. Akhona lebaka la ho ngapela. Balitumela. Omnye ngabuza ukuthi hayi isazenzeke kimi lona. Noma ungathi izwili izangoma zikhuluma ngako. Zirayi. Kukhulule mazama. Mabalulekane but yochitha. Ithini iBhayibheli? Bakaplana fela. Ithi lulekanani. Ayithi oh Lord baba nqandi ithi lulekanani qhubekani niyenzeni yona. But niyazi ukuthi niyenza komunye umuntu lento. Iyawuchithwa. Noba ningayakha izawuchithwa. Lenga Utsho ilizwi likaThixo. So mna ndikholwa lento iBhayibheli ethethayo. Ala ngisebuwe ke lithula mdini. Njo lento ndiyithethayo manje. Tshwayibuwa. Uma kungafika i-challenge esimila nento ndiyithethayo. Awukaka challenge Ukholo lwakho luzakufa ukhohlwe lento. Ngokulalela ilizwi ungakholwa. Abantu mamela. Ikholwa lento ndiyithethayo. Kitumela. Abantu abakhuluma ngawe Babawa iiplans zabo ziyachithwa. Plan tsabona dikathulo. Ikholwa lento ndiyithethayo. If uyayikholwa lento izakusebenzela lelizwi. Uma ungayikholwa soze kusebenzela. Kasuberekeni. Yes. Khulumani izwi. Khulumani izwi. Buwanenzwe. Kodwa aliyikuwe. Elo lizwi nilikhulumayo noma liyama kwabanye abantu but kimi noma niyakhuluma nithi ubani uyafa kule nyanga afe but mina Laleka buwanenzwe. elo lizwi ngeke lime kimi. Limoni nalentsulo. Amen. Noma nidla ngokuthi abantu babezala abantwana babayafa hayo wani. Nabanye bathi batsala abana abasha. Ngoba ndiyakholwa. Bani nakila litumela. Amen. Iiplans zobumnyama zisebenzi kumuntu okholwayo. Bakhona bazathi hayi mina ngithakatheki hayi mina. Jesu mina. Ingakho uyakholwa na? Ngoba Jesu ungakholwa. Ukabali Yesu sinatumela. Uzakusindisa kanjani uJesu? Ukhawuphulusa yami Ungakholwa. usinatumela. Ngoba kusinda abantu abakholwa Ngoba ukuphulusa abana egameni lakhe. Kwelibizoni lahayo. Thank you Lord. Amen. Yes, ungaqhubekeka mama. Ngokuba uNkulunkulu unathi. Ngoba uNkulunkulu unathi. Bani kudibuna lokho. Uma usazi ukuthi uNkulunkulu nawe. Awuthi bakudibuna. Noma abantu bangenzani? Nabathi bakayenza. Noma bangaplana kangakanani abantu. Abakaplana. Ngisho noma bangathumela amadimoni ayi-100. Abakahumela amadimoni ayi-100. But ngakini. Ithi iBhayibheli ikhula ngakithi. Kunalo sezweni. Anikhathalalisa i-challenge elibhekene nayo. But because of yena ngakimi. Noma banganilahla abantu. Noma ifemeli yami ingandilahla.
Hallelujah. Hallelujah. Masithandazele kuJesu obekakithi bazalwane. Akapele kumrena Yesu. Lento lethu uNkulunkulu nathi. Njalo kumrena Kumele uyikholwe. Sanetse ubele Awukwazi tube. ukuthi unami uNkulunkulu. Kase bulibuna ring. But mawubhekene challenge yakhohle ukuthi Bala unami. ona le mathata wa lebalo gona lewe. Hallelujah. Amen. Sike sayishumayela le ndaba lebazalwane. Ake ba irega thego Sihamba esa. sabe sikhohlwe. Re tsamaye re le ba. Kuba bethe Morao ba itse. abalanda beyikhulumile uNkulunkulu. Khali buli. Noma wayekhuluma 28. La umile 2028. Babe le yanto le. Itshwa. Uma isithi ndinawe. Ha re ke na lewe. Yini ezenza ukuthi akushiye? Ke ke Uthi soze nikushiye. Ari ngasusi. Soze nikiyeke. Ngasutwe. So manje sekutheni ngathi izofika ngathi senshiwe. Ke ukaruyi. Athi afika umzalwane athi asibhali ngizwe ngathi uNkulunkulu ungishiyile. Lithini ilizwi? Ke le Ngizwe ngathi ungishiyile. Kumbaka unsi. Lithini ilizwi? Lentswele. Uthe ngeke ngikushiye. Le ngasusi. Wena you think Wena unaha. imicabango yakho ayihambisani nezwi kaThixo. Mina khona yawa isamisana lentswele. Kufana nomuntu mawubuza umbuzo what I think. No. Utawubuza Iza nezo sokuthi you think. Inhlakalezi. Amen. Hallelujah. Because ingamango yakho, ithi iBhayibheli ingamango zena zifane zikaNkulunkulu. Mina khona yalulo. If uzoza nomqondo wakho manje, Ha o tlaka mogopolo. yeke leyo nto uzosisikwenje manje. O tla disahlakahlaka. Sifuna ilizwi likaThixo Re thina. batla lentswe la boleng. Asifuni ukuthi I think. Ha re batle ya o Asifuni naha. theology yakho. Ha re batle thuto tsa Asifuni gago. imfundo yakho yaseBhayibheli Ha college. re batle thuto tsa gago. Sifuna ilizwi Re likaThixo. batla lentswe la Lithini ilizwi? lentswe la bodimo. Before uthi you think, Pele o naga. ithini iBhayibheli? Ngwalo le re. Bakhona bona athi sometimes iBhayibheli nokuyi Ayibheki iBhayibheli iBhayibheli sayithini? Ulizwi. Re batla lentswe. Ivision yakho lithini ilizwi ngevision Naka yakho? ba le vision le Before uze nombono ebandleni, pele lo vision mbono yawe. wakho uhambisana leliphi ilizwi? Itsamaisana le lengwalo. Ngoba uma umbono wakho ungenalo ilizwi, Ha bona umbono wakho mawuhlale kuwo. awudulo ko. Asifuni umbono Na goba. ongahambisani nelizwi likaThixo. Asifuni ivision engenalo ilizwi likaThixo. Amaphupho angenalizwi asiwamkele ebandleni yakho. Amen. Hallelujah. Ubone uJesu wathi ilizwi. Ubone bona uJesu wathi umbonile. Utheni kuwe? Uthe ngenzi kahle ebandleni nto. Wophi lo Jesu hlezi ubona into ezingenze kahle. Waye ngakhulumi athi namhlanje senze kahle. Zange sabuze sithi last week nenze kahle. Sizovuma namhlanje sithi anenzanga kahle. uJesu utfulathele bantu. Asikhonzi idlozi thina. Ungazosigulela la. Uzositshela ukuthi ulifulathele uJesu. Hayi. Kagcina ukufulathela ngamadlozi. Ngoba uJesu akabafulathela abantu. Usiya lonke endleleni. Wophi lo ofulathela lo? Idlozi leyo. Noma umbone egqoka izinto ezimhlophe. iBhayibheli ithi bazalwane, ingelosi yobumnyama iyakwazi uzenze yokukhanya. Wophi lo Jesu ohleze bona inyoka, ohleze bona abantu abafileyo. Asifuni lo Jesu la. Akahlale kuwe lo Jesu. Hlala naye lo Jesu loyo. Noma nguloyo ome kanje esiphihleni. Lo ome kanje. Lo ofihlayo. Owami uma kanje uJesu. iBhayibheli ithi bazalwane, amehlo akhe angumlilo. Hayi bazalwane. Lona ngimithetha ngaye. Amazi mina. Endimaziyo. Lo iBhayibheli emchazile. So if uzoza nomnye uJesu, hlala noJesu wakho endlini. Oruhambe uye ngapha eJeriko. Uyathetha ngalo Jesu ngale. Hayi lana bazalwane. Thina asimfunayo. Lo uJohn wakhe. Lo wayangulizwi. So mawuzothetha ngaye, uthetha ngelizwi lakhe. Uma ilizwi lakhe lingekho, asinguye lo endimaziyo. Wayekhona. Ukhona. Yeza. He is the first. He is the last. That's why sisithi bazalwane, uJesu Kristu inkosi. Ayisoslogan eso. Ilizwi likaThixo. Lilo lithi uJesu
Kristu inkosi. Alikho igama elibekiweyo phansi kwamazulu esingasinda ngalo. Linye bazalwane, igama esisinda ngalo lelikaYesu Kristu. Ubuzosa namanye amagama, hlala nawo lo magama. Ube nifune likaJesu. Amen. IBhayibhile lami lithi onke amadoda ayawugoba egameni lakhe. Onke amadoda phansi kwamanzi, phansi komhlaba ayawugoba amadolo egameni, hayi emagameni. Oh my God. Liyi-one eligama. Sikwazi ukuthi inko yi-one. Noma ungayezulwini, akekho osekaleni wakhe. Uye funda iBhayibhile nga-understanding. Ungayifundi nge-knowledge yakho. Ngesikhathi beshaya uStefane, ubone bani uStefane ezulwini? Amen. Ungasiphathele nyini wesingayazi. Sayivala leyo gap. Le gap yesiprofeto sayivala. Wena useyilindo ovulela isiprofeto. Uyohlangana nebandla selizingceba, selizilipisi zebandla zesiprofeto. Isiprofeto sikaThixo siyakha. Isiprofeto sikaSathana siyachitha. Isiprofeto sikaSathana siyasabisa. Isiprofeto sikaSathana sifaka idoubt. Masuwile isiprofeto sikaSathana. Ngisho noma kuphila kwelibandla, wathi kwafika lesi siprofeto, awusayazi noma uThixo ukhona manje. Before his prophet, leaders, baphathi abashumayela holiness, qaphelani iziprofeto zamanga. Ngoba abantu abaza nesiprofeto bathwele amaduku namaroko amanje. Be careful. Be careful. Uma nizothi nikhonza inkosi, kunini isiprofeto, kumele kume ilizwi likaThixo. Ukuze uzokhuluma lento efunwa kuwe. Kanjani? Lizothi ilizwi likaThixo lishumayela inceba kaThixo. Yotsha amathanzi ngapha yasemkhathini lowa la aze lo interpretation kaSathana. Nomnye ngapha omonza the Lord is not pleased with us. Lord, naye umfundisi naye yena mutareka izamthini uNkulunkulu ehlala empulini imoshile lapho uyisenze ukuthi noma ungasitsho leso siprofeto la ungasitsho siprofeto woza la ekhaya awuzuma ukhulume nazo awuzanikeza indlebe ukhulume noma ingqondo njalo ukuthi sizwa uNkulunkulu ya xa uqosiswa kobundi yena ngasikhuluma ya ukasikhuluma uma nje isiprofeto sakho asipofisa ngapha kweleader yakho silitha kamumuntu ayisizo sikaThixo leso asithi komuntu uma nisiva futhi hasuntwa sikaSathana bongisaSathana. Thank you. Ngiyabonga ngahlala phansi ungalula phansi hlala phansi lula phansi uyebethi ulindeni uyebethi unowangiza lezi profeto sabo zamanga manje ngoba nokusambisa zokungcolisa ibandla likaKristu sisena uthi uNkulunkulu Peter, do you love me? Yes Lord, feed my sheep. Wena uzongcolisa umhlambi endiwunikezwe nguThixo. Wena ukusiyasa umhlaba wemulini. I'm here to feed abazalwane. Hayi ngesiprofeto ngelizwi likaThixo. Amen.
Amen. Hallelujah. When iza nesiprofeto sakho isipho Hallelujah. sakho. Hallelujah. Hallelujah. Ngithe inkosi sincede kakhulu bazalwane. Ngitsebogela modimo re thusitsa. Yaveza uba kumele sibe ngabazalwane abanjani. A re bontshe o tshwanetse re be baina ba bayang. Hallelujah. Hallelujah. Bazalwane abaphumileyo la Baina ba ba tswile mona esiswini. mo di Mamele ngaphandle. ba tshotse ka mona. Moya ingcolo icacisile ngeke ngikwazi ukuyicacisa ngale ndlela Moya wa lalela mo rutile bekeng ya o fela. ngoba mawushumayela Hobane ha o rera nawe uyafunda. le wena wa ithuta. Angithi inkemba le A kere yena ke ya tlhaga. ikhali masadi. Itlhaga ka So matlhakong. le wena oyiphethe inkemba Wena uma betshwele. izosika abazalwane ingakusiki wena Ha ise ga ba ba bana. asiwe kaNkulunkulu le. Asetswa go le go. Ayike ngaba yeyakho. Ya ba ka ha. Ayike kaSathana futhi Asiyasaba. yeyakho le. Ya ha. Uzicreatele wena leyo nkemba. Ke lu Le abazalwane ingahlinzi wena. Ha le tlhaba ba ina wena le sa o tlhaba. Yeah? Le phathisa abazalwane imithwalo ungayithwali wena. Yo tshwa. Lethi khipha ishumu kodwa uskip. Andiyandane inkemba iphethe mina. Asiyona yini. Why ungaskip ishumu wena kodwa ungumfundisi? Why wena Why uyeka bazobaskip ishumu ungaskip wena? batla futa go ntsha wena silence. Ngeke le nkemba iphethe. Kile felo. Why isika abantu ingakusiki wena? Why le siga ba. Ngisho noma ungumzalwane. Lawo le Uma uliphethe ilizwi likaThixo. Kahle kahle inkemba iqala kuwe. le rumo le Before uyiseka abanye abantu bakaJesu. Siga baba. Kumele iqale ihlabe wena. Tsanetse le tlhabe wena. Amen. Hallelujah. Awukwazi ubona yini le ntombi omzalwane. A khona bona kota. Ithi iBhayibheli iqala. Le kota le Ya qala ukhiphela kwezi. Insale le mo wena le tlhoko. Izange nibonise le imonco lekhila ngapha iza sister nombutuku. E tla mme ba o bontsha. Funa umuntu omhlophe la Ba batla go umuntu omhlophe. Amen. Uma uyinqeko Ha o le motlanka wa modimo. engazange ikhitshwe lezi zinto. Ha o soka o ntshiwa kota mo ditlhong la gago. Amen. Hallelujah. Yambona kunjani? Umona o ya mmona. Umhlophe. O mosweu. Amen. Hallelujah. But mangina lento la Fela ha na le selo mo ngizambona emnyama. o tla mmona le montsho. Amen. Hallelujah. Ngizothi umnyama wena. O tlo wena o montsho. Ingxaki ayikho kuye. Taba ha e mo yena. Ingxaki kimi. Taba e mo. If ungasusa just lento. Ha ka tlosa le tlhokwa le. Into eyenza ukuthi ndingaboni uba umhlophe. Thetsa a ska bona o mosweu. Lezi zinto ezilapha kimi. Thotse mo yena. If ungasusa nje Ha ka di close. uzabona ukuthi nokumhlophe. O tla mmona ona o So mosweu. ingxaki ibingekho kuye. Taba le Ingxaki ibikuwe wena oshumayelayo. Taba le mo wena o So ungumzalwane. ha o le buile. Awuqali ngokujaja abazalwane. Ha o qale ka wa tlhola ba ba. Ungakhange ususe lapha. Wena o so itukise. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ndingathi usingcolile zasikipha salamuntu Aka lapha. sipa sele sifeni. Ngicabanga ukuthi inkinga ikuye. Ana uthanda bo No, moya. inkinga ayikho kuye. Fala poso ayise moya. Ungasula just iwindow. How ka tlosa window? Iwindow lengcolile. Ki window e Sula iwindow qala. Khatha window. Uzobona ukuthi screen lesa screen. Ka bona o sipa sele. Susa izibheks ozigqokile. Tlosa Khulula lezi zibheks. tlosa tlo di apere. Spiritual specs. Spiritual space. Ezenza ubone abantu abamdaka. Emo za Ezenza bona ubone ba ingane emdaka. ubata ba. Yes, kunokhula izinto lezi. Sitsora ntotse. Amen. Hallelujah. Andithi nawo mabuzwana. Akubona. Amen. Nawo ukuthi uyazikhulula. Amen. Susa kuqala lento kuwe Tlosa mthomo wena pele. before uyibhekise kwabanye Pele abantu. o shebisa batho ba bang. Amen. Hallelujah. Sometimes inkinga ayikho sebantwini bazalwane. Uthanda ukuba- Inkinga ilapha kithi. Utswa bo. Ifiko singasiza nje thina qala. Udimaka. Then uzobona ukuthi no inkinga bingekho kulo Uma mzalwane. no- Inkinga bilapha kimi. Nele mogoni. Hallelujah. Hallelujah. Because lezi zinto ezispecs ozigqokile zimnyama. Ka wena dibrele tso. So ubona abantu bemnyama. Ubona batho ba If ungazikhulula Udimaka di uzabona ukuthi abekho mnyama. ka bona go batho ba laba bantsho. Hallelujah. Hallelujah. Glory to the Most High God. Hallelujah. Tela besivale bazalwane. Kuba kusale ba. Besikuphi? Isaiah. Yes, Isaiah. Isaiah chapter 8. 10.
Omnye angafunda Luke 6 and 17. You can look at 6, 7, and 8. 17. 17. Luke, if I'm not mistaken. Yes, ungafuna. Verse 11. Isaiah chapter 8, verse 11. Yeah. Ngokuba uNkulunkulu ukhulumile kanjalo kimi ngesandla esinamandla. Ngesandla esinamandla. Yes. Wangiyala ukuba ngingahambi ngendlela yalaba bantu. Wathi 12. Wangiyala uNkulunkulu ukuthi angabi ngendlela yabo laba. Bazalwane, bayile yathi iBhayibheli abantu abakhuluma amazwi amabi ngathi angeke abe nomazwi. Bakaplena kodwa ngeke baphumelele. But uNkulunkulu uyamyala ke. Ukuthi ungahambi ngendlela yabo. Amen. Because uNkulunkulu mayezokulwela afike kufana nabo. Uzoba senkingeni. Uzoba sentweni? Uzoba senkingeni. Hallelujah. Amen. Yes. 12. Ningasho ukuthi kuluzungu bonke abakushoyo labo bantu ukuthi kuluzungu. So lento abayikhulumayo abantu behlabathi thina bakholwayo asikwazi nathi ukuyibiza ngaleyo ndlela. Amen. Izinto abazoyikayo abantu behlabathi asizoyiki thina. Noma kuthiwa kune-corona manje e-dangerous naleyo thina siyesabi leyo nto. Amen. Izinto abasibizayo thina sisibizi nokuzibiza bazalwane. Amen. Kunento zenza nje kwesimple. Uma uphuma iphimpuli la ihlabathi khona umuntu okufunayo. Iphimpuli la ukhuluma kanjani umntwana kathini? Iphimpuli izamakhulu manje la. Iphimpuli ikhula la ifuna ukukhula khona. Akusho ukuthi kunomuntu okuthandayo. Yinto yehlabathi leyo. iBhayibheli lithi izinto abakhuluma ngazo bona abakhulumi ngazo. So mawuzophuma iphimpuli la lo mqondo ungawucingi nokucinga. Ayihleko sisilungisa abaphuma iphimpuli. Akuna brother, akuna lutho. Suse lo mqondo izokukhonzisa. Amen. So akuna brother, akuna sister. People ikhuphi iphumile nje Amen. Iphimpuli leyo ufuna ikhule kuphi? Wama ikhulela ungathi ukuthi kunomuntu. Because manje ikhule la. Because nefiva iyayenza leyo noma unefiva ikhule la Amen. Uzokhonza kabuhlungu. Ufika la esontweni manje. Ulinda ithi phela iphimpuli. Amen. Hallelujah. Sakuza thina ayithi ujilo nawe ukuthi kukhona yazi brother. Khona sister ngibonile. Amen. Hallelujah. Ukhona sister ongibonayo. Sister akakubone wena. Wena nguwozobona. Sanutshintsha izinto zikaThixo nizithi bazalwane. Amen. uNkulunkulu wafunela uAdamu Eva. Eva bathena abo namhlanje. Abasifunela uAdamu.
Amen. Amen. What kind of ever are you? And whatever Baba ya. Amen. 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 Whoever unjani. Whoever unsinya. Hallelujah. Amen. Bazalwane makathini. Bayina abamudi. Uma umuntu wesifazane Hawule muthwami. awusifuneli ubrother. Awufakele monna. Isuze enhlizweni yakho le. Usepelo nyawo. Kunabantu abagifted. Unale batabana lindimpa. uNkulunkulu afuna ukubasebenzisa. Mudimo abatabana. Babhizi nje. Fela babhizi. Instead umuntu afuna uNkulunkulu. Belo muthwaba ke mudi. Ora afuna indlela angamfuna ngayo uNkulunkulu. Abatetsila ka bala Busy, focus kubrother. ubhizi ulebelethe kontate. Ithe ingcinga zakho azifani nezikaNkulunkulu. Lo brother umbonayo ngathi lo brother lowo kuna something akunalutho lapho. Yabo banantanga Akunalutho. khona le something akona sithi. I-create-wa nguwe le nto. Kwena uyinagana motlhalo. Uzomenza nalo brother khanuke Utlaetsa le bana o awele. because ukhanuke nguwe kuqala. Ka batho ba Inkanuko i-spiritual le nto. ka bane go rata ka semoyeng. Amen. Hallelujah. Inkanuko Go rata noma ngingekakutsheli la ga tsobo. inkanuko iba senhlizweni yakho. Eba mo pelong ya So mo. if kuna something Ha gona le se ngalo mzalwane ka buina ona. spiritual, Ko semoyeng. la mzalwane yangikhetha spiritual and And ndiyamonzakalisa la mzalwane. Tlwetsa. Uzoqala uba nama-challenges la mzalwane ensindisweni yakhe Tlo bala bana mathata phuluso. because of mina. Ka bane yena. Ngiqale ngamfuna mina Bile kuqala. na ma. Angena ndifune nokundifuna. Mhlawumbe sake sathandaza soyithunge imini. Ankele ba rapela. Wacabanga ukuthi kuna something. Anagana gona le se. So usalo mqondo. So sa Mqondo kaSathana lo Tsala mfana. manye ya Satan. Amen. Amen. Anithembisani. Alitsebisa. Ubrado thembisa wena. Ke pala. Ngoba uyinhloko. Ka bane yena. Azange ngithembisane noJesu mina. Azama. nguJesu wathembisa mina Jesu asebisa o. ukuthi uyabuya. So ndinezo sithembiso ukuthi uNkulunkulu wami uyabuya. O budimo wa. Noma ngabuya nini but uyabuya. Unalitshe. So ukwazi ukungisisa na uthembise. Nithembisana uthembise. Sister utsebise bra. Kunothembisa manje esontweni. Sikhona le utsebisa. Amen. Hallelujah. Kunothemba nothembisa. Khona le tshepo le matshepo. Amen. Hallelujah. Kunezithembiso eziningi thatswa mzalwane ngabe comfortable. Noma umcela ukuthi athandaze akayenzi into ufuna ukuthi noma athandaze ish denze kahle. Ufuna nomthandazo wakube uyawulungiselela sekolungiselelwa kuba umthandazo. Kilo lusisa ka ethapela. Amen. Hallelujah. Thandaza sisinombucuko. Rapela sister. Olebeletse bra. Ngiyathandaza. Ela rapela. Yini ushukumelana? Ke musha Ungasume nje uthandaze egameni. Uhlala uguqa ngamadolo phansi. o kwatame ka mangwe. Usathanda ukuleva bazalwane. Sathana ukhalifi. Clever kakhulu. Ukhalifi. Shalapa. No brother lo naye alimala ngapha. Le bhara o ka mo wa le ma. Naye makuthiwa makathandaza. Le na ba Because angithi nihleli nikhuluma la efonini Akela njalo. ga to bua mo phone. Anilali nasebusuku. A le go bala busiku. Bakhona abazalwane yebo ngithetha nawe. Yebo batemba yina. Ngithetha nawe Bua mzalwane. wena Ulala nini ebusuku? o bala ne. Nixoxela la ngeprayers la. Ni bua ka mka dithapela. Amen. Hallelujah. Ndisuka lapho mina bazalwane. Le no utswa mo ba yina. Umuntu mayikunwasile akatsho because uyazazi umzalwane akakwazi. Motho a o ga Akakwazi ukukhuluma kahle. But ufuna something ezwenza ukuthi nihlezi ni close. o batla ntshwe botolo tsulula ntse le bua ka moka. Amen. Hallelujah. Nihlezi nithandaza namaxesha athile nje. Le rapela le bile la go itse. Yekene lento niyenzayo Tlogela msilo so until lento ibe official apha esontweni qala. until Then nalapha nihlangani. limwa le kopa. Akuna meetups kulento evangeli bazalwane. Akona utlhakana mo efakheleng.
meetup ndo kasathana leyo. Meetup. Nina nizolala mina. Nibhizi niyenza. Manisiya ko-KFC niyohlala lapha. Amanyala into eniyenzayo. Sisono leso senzayo. Amen. Hallelujah. Azange wamtshela nokusho ukuthi ngifuna ukukushaya but uyazulisa nje. Uyazulisa. Kumele ube straight umntwana ngathi. Ekuzulisa la. Kambe lo mntwana manga. Uzophindashada nomunye umuntu lapha ya. Alimale lo sisi lo. Abele hatred. Towards wena. Because umthembisile. Indaba yokuthembisa umuntu i-spiritual nayo. Uma usithi ndinqwenela ukukushata. Njalo yonto leyo ungayenzi. Usenkingeni. Nawe ongazange uqede ubhatala. Ilobola yakho. Ungafi. Ungekayibhatale ilobola. Zinto zehlabathi ezibazalwane. Ubhatala imali ethile zaphinda ngabe ngoyibhatala. Into zehlabathi le. Khipha imali yonke manje. Uma ungazuthi angeke ndikona ukuyenza le. Asingashadi ke manje. Awusilinde. Until imali yami. Abazulinda abazalwane. Because of ile nkanuko yakhe. Uchayikanatho. Akhiphi 1000. After the 1000 uyolala. Because befuna leyo nto. Akaqedi na le 1000. Kusena 50000 emele ikhiphi. Siza kanje sontweni. Yebo. Siyayihleka. Kodwa iqiniso. Yamithisana ni. Umhlawumbe ndithathele phezulu ne. Uma ngiyibeka na 11. Abakashadi. Sebemithisene. Akhona amabandla enjalo. Because bathembisene. Abanye benza nini lethe? Engagement. Engagement ayingomshado leyo. I-engagement yobungcwele. Ilena ke yoba sizomiswa la. Futhi ubani nobani. Sebe yikhapuli ke labazalwane. Ngedate ethile. Bayashada lapho. Engagement. Ana ring lapho. Amen. Hallelujah. Ngiyazithanda izinto eziphathekayo ezibonakalayo. uNkulunkulu akafuni ring bazalwane. Engagement engcwele. Holy engagement. Ileyo kumiswa ebandleni. Iyo ke engagement leyo. Ningabi samthatha ke bazalwane. Sethathiwe. So thina siyayazi ukuthi abazalwane bayithu laba. NgoDisemba lapha. Bayashada lapha. So abanye abazalwane mele bayazi ukuthi laba ungafuna lapha yana ngoba bona sebethathile. Ningabiyelani. Ikhona into ekuthiwa ukubiyelana. Uyayazi sihlakhaya. Awuzange uve nga ixabakile i-10K plan. Ukubiyela. Yazi mawubiyela angithi umzi wakho ubiyele nje. Noma ungekakhi ngaphakathi. Yini? Kambe? Yeah. Uma uthola iplot, le plot lena kumele uyibiyele eqala. So that ungabikho umuntu ozoyithatha. Noma kungekakhiwa ngaphakathi. I-hedge seyikhona. Kunabazalwane abafaka nama-hedge ke lapha. Apha enkonzweni. Dimbiyele ke la sister Lwayo. Ayaziwa nalibandla leyo. Omnye wafeynta. Because bashata umuntu wayembiyele. Abethi ndabiyela ngasayi. Aphakanyisa usister because kulo brother ongakhange adlale yena. Ubhizi uyadlala usathembisa. Wena themba kamzalwane. Awunguye noThemba ngupromise. Kuna promise abangabazalwane la. Amen. Nalo mthembisile manje. Ayizoqala.
Uhlala uthembisa nje. udula Ubona umsebenzi umuntu ufikayo. ke mawufika Nami ngoba ufika. hey kilo Lo oh ngoba umthembisile. lo musebenzise Manje sekufika lo wa manje. sofika oh Chama boys. chama boy Uzoya kuye ngapha nama ukhuluma ivoice yakho isiyiyo lesiyazi. and awukwele voice living to us lo Nabo sister banayo lento. nibo sister Uma nalo nishumayela both sides. Ukuze ibalance lento. ore ileka No brother. No, ukhuluma kahle. Ukhuluma kahle. buani Amen. Ngale ndlela uNkulunkulu abeke ngayo. katsela linto Umzalwana kachami. salana acha Yo niyachamana manini. ya chamana lona muphuta ko Mina singashumayeli ngezinto lezi. sebaka sikara ka ntutse Amen. haleluya Bazalwane, bayini uma uthetha nje nomzalwane. awukwele buina Sister, njalo. sister njalo Inkosi imgcine. kulimo kulukile kale bo Amen. haleluya Not lento brother Vusi. isenge paravus Let's go to the book of Wefuna nini iBhayibheli? sebana ne bible Isandla umlomo. isandla jamlo Iseninzi into kumele siyifundisile la. didingata thuto tshwanetse Yo, umningi umsebenzi. mosebetsi ke o mongata Ngitsho kubrother Sikhosana. nabo tsa paraskosa We have a lot of work to do. o na le mosebetsi o mongata tshwanetse o etsile Lo sesiwenzile manje. o se go entse Ungaka. ke o bonyana Senomsebenzi omningi. mosebetsi ke o mongata Kumele ufakwe ebandleni. tshwanetse o kene o rute phuthego Amen. Hallelujah. Kunezinto ekumele ziyekwe go na ebandleni. le nto tse tshwanetse di khatiwe mo moefangeding Amen. halleluya Mina yena ngishadile. o nyetse Azange nahlangana naye. azange kopana le yena Zange kwabakho meet up. azange go ba le pitao Zange yabakho leyo nto. ayaba teng Ngicela lesihlangane because no no. kopana Ingcwele levangeli. yahalalela efangedi yena Ngcwele. yahalalela Hlangana ngomthandazo over the phone. letlakana ka thapelo mo founu Hallelujah. halleluya Akusho mani misiwe. a tsogo ga le Senishadile. se tselenyetse Amen. halleluya Nalama secret enu ke enithembisana ngawo. diphiri tse le Sizobana benibizane ngobaby manje. di tlo bitsana bola Khona sele beyenza leyo nto. Asoze uthi iqothethe ngento engenzekiyo. dimaka simula Yenzeka. se tsagetse Seko brother osebebiza baby mfazi wami. gona lo Abakashadi nokushada. no love Sweetheart. love Amen. halleluya Uqinisile nje brother. amen Anibizanga lo magama kodwa. alibitsane ka mabitso ao Hallelujah. halleluya Umbiza lo muntu masele nishadile. o mo bitsa a se tselenyetse Amen. halleluya Uma ufuna ukushada, ha o batla lenyalo kholwa. e ba le tumelo Awuzazi ushada ungakholwa. o ka se be le lenyalo o sena Just tumelo believe. e ba le tumelo Ithini kwiHebrews 11:1 mama? Ithi ukholo zizinto ezingabonakali. Okay, Hebrews 11:1. Awukwazi ukukholwa kodwa sombonile. tumelo ke Kanjani? ntho e Ngiyakholwa ukuthi tsagalang mina uma kumele ngishade ngizoshada. wa dumelo gore nna Ngemagama tshwanetse ke kaJesu. nyale ke tla nyala ka Noma lebitso la ngishade nini Morena. ngizoshada. Le ha ke tla Noma nyala ungenamali uzoshada. le ha ke sena tšhelete Into ezoyenza ukuthi kube ufe emkholweni wakho. ntho tsa o sho tumelo Ukuthi ufuna ukwenza izinto noma ungenamali. so ba tlo etsa dilo o sena uNkulunkulu tšhelete uzoshada noma ungenamali. modimo a go tla nyala le ha o sena tšhelete Amen. Hallelujah. Ngishadile mina ndingenayo. o nyetse ebile a sena tšhelete Bafika imali ngapha nangapha. tšhelete Because wena ubuyenzwa uThixo. kabone le etsa ke modimo Safika isikhathi. nako ya fika Ababuza abantu ukuthi unayo imali. Iphela Abantu imali abangana yakho. na- Ngishaya kaphelele ngicela ukunikeza 4,000. Ayisofeli. Ufika omunye Abu 2,000, 3,000 yagcwala imali. yahlala tšhelete Faith. ka tumelo Hallelujah. Amen. Awukwazi ukuhlanganisa umshado wakho ungakholwa. ha o tsebe Ngoba uzahamba ngobuleleke. kabuleleke Ngoba ukholwa. Kabe nawe- Kanti mawukholwa. ha o dumela Hayi izakwenzeka e le nto. tla etsagala Uthola ipartner yakho. o thola Ezohlanganisa le faith yakho neyayo. o tlo dumedisana le Nime tumelo ya in gago. prayer.
Yenzeke le nto le. Ayithathele cheap le ndaba le. Ujabule mayene ekhuluma kanje lo. Uthabena ukwatshena. Dingukholo bazalwane. Kitumelo bayina. Ngizama uveza ukholo ukuthi intoni. Ngizama lokwenza utumelo kiki momuyine. uNkulunkulu uthi Mudimu wami uyabuza unyana kaAbraham baba ukumhlatshela. Wakutsa Isaac sikhasikhamela. So Abraham uNkulunkulu uzasibonela. Mudimu utayibonela. Yazibonela uThixo. Wayibonela Mudimu. Sebenzela yena ngenhliziyo yakho. Sebenza yena kapilo yakho. Ngoba thina si generation efuna into zikaThixo kodwa simfuni. Abantu onake baba Sifuna imishado kodwa simfuni. Sifuna healing kodwa simfuni. Sifuna deliverance simfuni. Waka deliverance la abantu Mudimu. Funa yena kuqala. Batla yena pele. Seek the kingdom. Batla mbuso wabo God. Mbuso All things. Soseka ufela. Sizolandelwa. Ikalandela. Awulandela izinto. Awulandela uThixo. Ulandela mbuso wabo ni. Izinto, oh my God. Izinto zikaThixo. Thotsa Mudimu. Zilandela abantu abalandela uThixo. Ulandela abantu abalandela Mudimu. Uma ulandela izinto zikaThixo, Ulandela uThixo uyabhekela kuwe. Mudimu otsamela pele. Uma ufuna umshado, Awubahlali ngayo. uyabhekela uThixo kuwe. Mudimu onebelela ngayo. Ufuna ukuphiliswa wena. Awufuni lo mnikazi ophila. Awubani mthotha. Uyabhekelisa uThixo kuwe. Onebelela Mudimu. Uzothina endlini kaThixo. Uhlali Mawusiza endlini kaThixo uzothina. Hawukanqina Mudimu. Ngizema ubrother bongini. Ngicina baphala bonke. Uthixo akekho kuwe. Mudimu hayo uma. Ngisekhaya nobungcwele. Ngilekhaya Ngoba nokungcwele. kuthiwa bayaphiliswa abantu phaya. Bafikisiwe. Ayikabi lulukholo. Awusobeli tumela. Ungekamfuni yena. Awusobakela. Ayikho indawo yakuwo. Awuna phela koya. Uma usiza endlini kaThixo, Awukanqina Mudimu. uyofuna uyeza. Ngoba tlamuka naye. Ilizwi lakhe. Ubakela imthula. Yilo. Kilo. Elomnikeza ideliverance. Ela ufa mkhulu. Hayi ngiloshumayelayo. Kodwa lilizwi likaThixo. Imthula Mudimu. Lilo lodwa Lona lamandla. fela. Akekho umuntu onamandla. Awunakuthemba. Ayikho indawo enamandla. Awunakuthemba. Funa uYesu. Batlamuka naye. Funa uThixo mani. Phile. Nithi ngondalabosi. Uthi nifuneni. Niphile. My question is, ingaba sesimfunile na? Abanye bakile na. Sesimfunileni uThixo? Bakile mo. Before ufuna into zakhe, umfunile yena. Hawu bakile. Before ufuna umfazi, umfunile na uThixo. Before ufuna umyeni, ukamfuna na yena. Bakile. Ufune kanjani? Bakile ya. Sizogwetshwa nge-motives zethu thina. Watofa matala. Ithi lona Timothy. Nakholela ya. Sizogwetshwa nge-motives. Ukhonze uThixo une-motive ethile. Ukhonza uThixo ngezinhliziyo yakho. Ifuna umyeni. Uzamcabanga ukuthi uyaya ezulwini. Uyesibagwethe ngenxa ye-motive. Amen. Sizogwetshwa nge-motives. Indlela lesimkhonza ngayo uThixo. Umkhonza uThixo because. No. Amkhonzi because uThixo. Ngiyamkhonza ngoba kumele akhonzwe. Ngiyamkhonza ngoba udalelwe ukuba ukholwe kuye. Amen. Kumele usuke lawo mqondo ungumntwana kaThixo. Ngoba uzaba disappointed. Uma usiya ufuna something, angeke uyithole leyo nto oyifunayo. Because uThixo ubona inhliziyo yakho. Bona inhliziyo yakho uThixo. Inhliziyo yakho. Mayifuna uThixo. Ungathi ndiyakhonza because I need this. No, because ngifuna umsebenzi. Hayi nama ke ngikhonze Nkosi yami. Nayi noma zabantu umfumana umsebenzi. Sozofumana. Awuyi kuThixo because ufuna into yakhe. Uya kuThixo because ufuna yena. Amen. Mawufuna uThixo, then uThixo ahlale kuwe. Na uhlale kuwe. Imagine uThixo ahlale kuwe. Imagine uThixo ahlale kuwe. uThixo ubona nomelana nawe. Athixo uYesu ahlale phezu kwakho uYesu. Uyeke yonke into. Uhlale kuYesu. Ahlale uYesu kuwe. Ahlale kuwe. Ahlale uYesu. Ahlale uYesu kuwe. Zonke i-challenge obhekene nazo. Soze simelane
esikolweni uhlezi, emeetingini uhlezi, everywhere you go, ahlale Yesu. Udutsi Morena Yesu. Mawuhleli kuye, Udutsi uye. hlale kuwe. Lela Kuye bazokunikeza izinto. Kena ka ufana litho. Not because of usifunwa nguwe, Isukabane di but batla. because of yena uyafuna ukuthi ube nawo. Abani yena wa rata uwe litho. Ngesikhathi sakhe. Kana ko ya ha. Uma engahlelanga kuwe, Asa lula uwe. ufuna izinto ngesikhathi esirong. Ubatla dilo kana ko esinyo. Mayihleli kuwe Yesu. Udutsi uwe. Noma ingekafiki manje, Lethele tesofi. hlala kuye. Dula uye. Noma ingekenzeki ingozi, Dadi saetsa ha. hlala kuye. Dula uye. Noma ndigula manje, La ukule. hlala. Dula uye. Bakhona abathanda ukwenza uThixo binazo i-challenge. Hayi, bakhona sibeningi. Dibakeng di bedinga. But uma ehleli kuwe, Fela ha Udutsi uwe. awusakwazi ngokwena ulwanga, awuzilweli. Kuye obulelayo. Yena modimo wa ulwanela. Amen. Amen. Uqala ufe wena. So shopping Ufa wena kuqala Ufe wena. ufe uzibona ndifile manje. I-pride iphele. Yazi kunabantu abane-pride kodwa imali abanayo. I-pride yahlala ungenamali, ene-pride akanalutho. But i-pride ihleli. Aphakame engenanix. Pride ihlale. Udinga uYesu. Ahlale phezu kwakho. Pride ibaleka. Abathimona baleka. Uhleli uYesu. Ahlelanga mfundisi. Ahlelanga mprofeti. Uhleli uYesu. Uyahlala uYesu. Umuntu. Uthi ndandinje. Nazi testimony esizifunayo. Ukhanya ukuthi uhleli kuKristu lo muntu. Asifuni testimony manje zozobona uphakamile nomnoma etestify uphakamile. Utestify ngepride. Sifuna umuntu ayesithi bethu bazalwane. Bendifela baba. Wafika uYesu. Bengikade ndithakatha. Ndili khwele. Ndisangoma. Wafika uYesu. Sifuna itestimony ezinjalo. Ufule kuphi? Bembhema ama-drugs. Ndirobha abantu. Ndilala namantombazane. Wafika uYesu. Azange nditshintshwe icawa. Ndatshintshwa nguye. Funa itestimony ezinjalo. Sibone uba uvelaphi. Ukhitshwe ngubani? Khitshwe ngubani uDaniel emgodini kanti? Asoze uDaniel kuba abantu bakhe bafake intambo wathi. Uthixo wabanaye kuyingonyama. Uthixo ukwazi ukuhlala nabantu. Ephakathi emlilweni ehlale ngokuthi abulala amandla omlilo. Angakwenzi into amandla omlilo. Ngoba kunoYesu ohleli kuwo. Akakwazi ukutsha. uYesu ehleli kuwo. Awuthakatheki ke mzalwane. Ba uYesu ehleli kuwo. Hlala kuye. Ahlale kuwe. Soze ngahlala. Uma uhleli kuye. Hlala kahle. Ma uhleli esitulweni. Awuhlala ecaleni esitulweni. Uhlala kahle. Uhlala uziva la ukuthi ngihleli kahle. Ngafika uYesu ahlala. Hlala kahle esitulweni. Uhlala uhlelana kahle. Abanye bafuna uhlala lokhu uhlala isitande sakho. Hlala kahle. Hlala kahle. Mahle. Awusamchazela ukuthi naye ingalo i-problem isengqondweni. I-problem isenyaweni. No. Uvumela ukuthi ahlale uYesu. Yazi i-challenge yakho. Awusatsho ukuthi brother kune-pain Awusatsho ukuthi uYesu ohlale kuwe. Noma sendikuthandazele manje because of ukholwa. Ufuna ngithi ngizokubamba kule ndawo. Wangakholwa ukuthi noma ndikubambe kuphi uzokwazi. Kunabazalwane. Abanye noma bakhona esontweni. Uyamthandazela. Uyaphinda uyabuya still. Awukholwa noma ulathatha ukholwa ukuthi if ngikubambile then izobara.
Amen. uwile Oye. akuyisi moya ingcwele Moya wona lawo. wenzeke imangaliso Wayitsala mtho. mawuvuka Hawutsuka. awusathanda amaphila Wayeba. awuyencimele Umoya asabo. amen Hallelujah. I know sometimes I feeling imnandi Ngiyatsiba umunati ingenwe njoba. yi-seabreeze lento engena ku Ukelekile thawo. ingene le nto le yini mama ya ngandenzekayo sometimes ngena umoya ku Ukele moya wobudisi. oh my god ungasanibambe ngithi phuma inkonzo Umuthwaro ukereke skebe ya. sometimes umlilo Bonke mollo. most of the time Nakwenye uNkulunkulu usebenzisa that seabreeze mangithandazela abantu oberekisana na sithi. so mamzalwane ezwe la nto emnandi Hawuthile mthembu na. uyabuya Wabu. kumele ukholwe Mele ube intumelo. ungaphinde ubuye Usikawela uma mngama. uphinde ubuye Hawuwe. uyawadawutha amandla kathini Usothaba sonyatsa mahlamudi. amen Hallelujah. no noma ungawanga wena Lapsa. sofuna ukuthi uwe Sikafosta uwe. zabuya bawuyile nje bazokwayingawi mina Uzaba bambawile wine nakisikela. sabe naziwisa Kile baba abazalwane ngazibuza why man Baba kade ngithandazela kwezinkonzo zange ngawa asoka. today ndawo amen Hallelujah. namfundisi wathandazela abantu wathiwa ngumpostile Utona ne bambitsa mo pastor. wafika ke Afika awela fast. lutho engiwisayo awuyaziwela mina Ayiwela fe. siya-eda manthina kakhulu Aetha bayina gago. and uyayazi ukuthi uyaziwisa nje Eno watsibo uzoncedakala kanjani uziwisile uzothusana ya kwikwisa. noma ngawo abazalwane ndibize one by one uma wena kumele ungawi nje akusho ukuthi awuphili because Awena usawa utsho awuna kuphila. umoya kathixo uyasebenza ngendlela afuna ngayo Umoya womuntu noma ungawanga kuyasebenza. kuyasebenza lento akusho ukuthi unamandla futhi ungawi Asora matla la usawa. hayi soze ngiwe mina Ayipasi. uzayenza neforce ke uzayenza umsebenzi kamangcolo ungasebenzi Ukhaitha yamoya because omnye sometimes uyambona uyafuna ukuwa Wamona walekale. bambe nabantu Walekale. umsebenzi kaNkulunkulu kumele usebenze kahle Usebenzi womuntu mutsana tsobereke sentle. amen Hallelujah. ukhona Tumelo. lulo bazalwane Kyona fe. olufunekayo Ebatlega. asimikiseni ivangeli Atlhakanye ne family. simikise nokhona Itumelo. ayingabi yodwa ivangeli Esikawe family fe. ayingabi yodwa bazalwane Isikatsamaya fe. umthandazo Tapela. bangabi yodwa Isikatsamaya when fe. you read the word Awubala le believe Tumelo. kholwa before ufunde no need ufunde yonke incwadi Pastor lo baleka ufe. funda only one verse Bala fela that verse can change your entire life Etla tshentsha bophelo ba o kaofela. amen Hallelujah. awudingi ishawa egazini likayesu Awuthoko shaka libisa la dinga Mungu. only a drop Ubaleka fela idrop. igazi lakhe lincane nje Lelinyane fe. phile leli Uphile ka wona. uNkulunkulu Mwana kudini. nguye Ke. okwazi ukuphakamisa izinto ezinkulu Ke la phamisa ntho tse kgolo. into encane Ka ntho tse nyane. ukwazile uphakamisa insimbi yezembe A ntsa tshwara thipa iphakamisa. ngesikhulu esincane Ka ntho e nyane. wavula amanzi A bula metsi. ngerod Ka le. amen Hallelujah. awudingi izinto ezinkulu bazalwane Ha o batle ntho tse kgolo. awudingi ukugalelwa amanzi manje Ha o batle lo tshwallwa metsi. bawe bonke O tshwallwe abantu metsi ba kaofela. amen Hallelujah. uya enkonzweni ubuyigcwele i-oil la Uyakereke go tletse oil mo tlhogong. awekho endlini amafutha Ko ntlong a gona fish oil. alapha kuwo A mo oil. netyuwa ayikho endlini Le letswaya le yo ko ntlong. ikhona apha kuwo Di mo dipoteng tsa gago. kunini mazame indawo bazalwane Ke le le tsamaya madulo baina. siyoprofetwa Le lo profeting. sizothandazela leyo nto namhlanje Re tlo rapella yona ntho e kuneziprofethi ezathethwayo gore diprofeta tse nkile tsa sizikhansila namhlanje go di cancela ka teng.
umuntu mayiprofeta phezu kwempilo yakho motho a profeta noma wayiprofete nini laa nto iyamanifest yenzeka. ntho ya etsahala. Uma i-false prophet ithethile ha boprofeta wa maka buile phansi kwalo moya esebenza ngawo, ka mo tlasa moya a berekang ka ona. laa moya uhamba nawe. moya oo o tsamaya le Kumele wena. siyikhansile leyo nto. tshwanetse re Bakhulumile laba profeti kakhulu ngazo. ba buile baprofeta bao. Amen. Haleluya. Bakhuluma izinto ezingekho. ba bua ntho tse di seng. Abanye bathi umama wami uzohamba nge-wheelchair. ba bang ba re mme wa ka o tla tsamaya ka wheelchair. 6 years ago 6 years ya ho feta. uhamba kahle umama namhlanje. mama ka o tsamaya hantle. Amen. Haleluya. Because of wayile imilenze ebuhlungu. ka bana na na le maoto a botlhoko. Bathi abaprofeti uzohamba ame nge-wheelchair. baprofeta ba go tla tsamaya ka wheelchair. Kumele athenge i-oil katata. tshwanetse a reke oil ya boprofeta. But noma ethengile le ga e rekile oil bathi engaphelelanga but for esa sikhathi. ba re ne sa fela for nako e. Zonke lezi zinto abazithethayo abantu ntho tse ba di buang ntho tse ezisabisayo because isiprofeto zabo ziyisabisa. ke ziprofeta tse Abaprofeti tshabisang. bamanga bayisabisa. baprofeta ba maka ba Wena tshabisa. uyaleqwa wena. Ba wena wa bathisile. Wena I see someone. You come. a wena e tla Oh, uhlala phi endaweni ethini? a go dula malulu Uyakwazi because mawungena kwezicawo ka bana ha o kena kerekeng uyabhalwa yonke information o ngola yakho. fatshe Ithathe isiwe kuye. into a isiwe ko yena. So mayizoma apha eprofeta. so ha ka batho profeta Uprofeta into ayibonileyo. profeta Because mawungena kwezankonzo uyabhalisa phansi. Wabhala. Chaza uba uhlala kuphi. ubuo udula ka Ezinye uyachaza ukuthi ithini ingxako nayo. wa bua tse Yonke leyo nto leyo ithathiswe kumprofeta. yakhe isiwe ko profeta Yena mayime apha. yena ebe ko pulpitini. Oh, the spirit. a re ke a bona Oh, laboshanda, a re ke a bona Tabisa. a re thabisa I see the Lord says Tabisa. a re ke a bona wena thabisa thabisa. Amen. Haleluya. Ukhona uThabisa la. a re teng thabisa monana. Akama noThabisa. a re kopa o emelle Akama thabisa Thabisa. a emelle thabisa. Yebo tata. a re ya Bazalwane, baina sizozi-expose lezi zinto zabo. re tlo di tlhagisa ntho tsa batho bana. Sizozithini? re tlo di tlhagisa. Oh. a re ei Oh, the Spirit of God is here. a re moya wa modimo mo go nna. Nyameka. a bitse I mabitso see a Nyameka. Sesotho. Nyameka, come here, Nyameka. a re tla tumela. Kutsho. Uzothi ngapho nako umprofeti wami omncane. a re tlo profeta ko. Prophesy, Papa. a re profeta mo. When you prophesy, say prophesy, Papa. Say. a re bua ntsa. Nyameka. Nyameka. The Lord is talking. Come. Iveze izinto zabaprofeti, asiprofeti la. mo a Woza la. a o ka tlama. Oh, Jesus. Oh, you and Nyameka. kwena Nyameka mama. Yes. Just ukuthi ngalazi igama lakhe. kwena o tseba lebitso. Amen. Haleluya. The Spirit. a re ei moya. Moya ungisa Abraham Fish. moya o bontsha lebilo la Pamfish. Yamazi, akithi Yamazi uhlala Abraham Fish. Akuna moya ungisa Abraham Fish la. awuna moya o Pamfish. Yamazi ma angithi uhlala Abraham Fish. ake go dira Pamfish. Uhlala kuphi manje? Uhlala emndeni. My spirit. moya. It was a mistake because of le phoso ka bane. there's a confusion in the spirit. Abapheli manje labo bantu. Noma ungamtshela manje Noma mbutsa jwa. akutshele something engekho. Awubutsa Unayo enye indlela Una yokuyenza. lithi la uyifetu. Good. Bayifundele lento yabo. Amen. Hallelujah. You have 10 children, eh? Una le bana ba 10 akere ma. Eh? Okay. You see the devil is fighting. You see? Amen. Hallelujah. Yasibona indlela abasebenza ngazo. Wadibona thina sibabereka ngaso. Amen. Hallelujah. Ayikho lento ayithethayo. Ayibonge Nkosi. Bengihamba nomzalwane ukhaya.
Natsamali buina khaji. bengishumayela naye ivangeli. Bara efamkheli. Wathi lo mprofeti Muprofita ole arubo. ukhanya unabantwana. Arkhanya Ukhanya akanamntwana ukhanya. Khanya akinaba. Wathi ukhanya no. Arnyonyo. Anginamntwana. Akinaba. Wathi bayigama lakho. Awu kimali kusola ha. Wathi ungikhanya. Arikenna kha. But no, it's not the one. No, asino. Amen. Abaprofeti benu Baprofita balu. baya-acta. Ba-actor. Yayibona imovie? Layibona movie. Benza yona. Bayenza yona. Nayazi imovie? Layitse movie physics. Siyayibona manje Layibona emasontweni abaprofeti. kama niphuthe ho kama profit. Amen. Hallelujah. Zobabonisa benza kanjani? Etala tlo ba bontsha bayenza jwang. Abaprofeti. Ba profit. Amen. Hallelujah. Yambona lo mzalwane? Wamona mina ho. Lona ke uhayarishiwe. Bakhona abahayarishwayo. Ubilitsa Bayathengwa. ureki Ukuze imimangaliso yenzekayo la gore i-attract abantu ababukeleyo. gore mitlholetsa gala mo batho ba kgone go. Amen. Hallelujah. Ukuze abantu bathi oh yo. Okay. Gore batho ba bone ka re ke motlholo wa modimo. Be in the spirit ne? No. Iba kule nto endikuyo. We exposing manje umsebenzi abaprofeti. Hallelujah. Amen. Yayazi mos babethandaza nabenzani laba bantu. Awubazi? Uqale nini ungayazi? Oh, nawo umuntu ozazi connect ngapha. Hayi, abaprofeti abafuna kule nkonzo. Shuthi mandiyeke bazalwane. Uthi ukwanela angiyazi. Wade ngezandla. Akasafuni nomhlanganisa nabaprofeti. Asabale first prophet. Amen. Hallelujah. Amen. Sake wayivaphi lento? Ngilo utlwa ka into yi. Uma ndizophakamisa inyawo kahle. O ha tlo emisa lo. Ayowa ngale lo mzalwane. Motho a ilo wa le ka mo. Uma besithi Habari uThixo ba re modimo nguye osikhuselayo. ke ene o sireletsa. Ama-bodyguards afunani kuni? Bodyguard di batlang ko yena motho yo. Angithi uNkulunkulu uyi-protector yethu. Akere modimo ke Wena wayizoprotector abantu abaphethe igani. wena wa protect ke ba tshwereng dithumo. Ngompilo uThixo kanti. Ke o fe modimo. Akekho uprofeti kaThixo A gona moprofeta wa modimo ohamba ne-bodyguard. o tsamaya le bodyguard. Umprofeti kaThixo Moprofeta wa modimo okaThixo wa modimo i-bodyguard yakhe bodyguard ya ga umoya oyingcwele. ke moya o halalela. Umoya oyingcwele is everything. Moya o halalela ke ntho tsohle. Noma ungena lutho uyakukhamfatha. Le ha o sena selo Noma o uzo-athekwa tlhokomela. uyakukhusela. Le ha o sena selo o Noma tlhokomela. uzawufa Le ha o uyakukhusela. tlo tlhokofala o protect. Moya oyingcwele. Ke moya o itshepa. So funa yena. Fela batla moya o halalelang. Uma singatholi umoya oyingcwele ezibandla, Ha re thola moya o itshepa re le phuthela. yena umoya oyingcwele uyasinceda Bona o tla re thusa sikholwe. gore re be le tumelo. Amen. Hallelujah. So uyayenzeka Go na le o etsahala. uthi unayo umoya oyingcwele. Go na le moya o Lubi itshepa. ukholo lwakho. Tumelo ya hao sa ba teng. Because kunabazalwane abaphikisana nomoya oyingcwele. Bona na le ba kgaletsana le moya Ukholo o ukuthi itshepa. ningamcinezeli. Moya wa lela go se la mogatella. Ningamcinezeli Le umoya se oyingcwele. la mogatella moya wa halalela. So masele engenile kuwe So ha sa kene ho wena. kumele umlalele. Tshwanetse o mo mamele. Amen. Hallelujah. Lento eba yi-enemy kumzalwane Ntho e ba sera sa buile. inyama yakhe, Ke nama ya. flesh, Ke nama ya. yiyo lelusana nomoya Ke oyingcwele. yone e lwantshana le moya Umoya o oyingcwele itshepa. nguye othi thandaza. Moya wa lela mo rapela. Flesh ithi kuyabantu. Nama e legwaba. Amen. Hallelujah. Besithandaza sivutha ukuza lapha ya. Ni rapela re tsha o tswa Manje inyama yethu iyasitshela ukuthi manje sekuyabantu sekuyi-winter. nama e ya no se ile mariga go. Awusathandazi.
a o sa rapela because of inyama yakho. ka taba ya nama ya hao Yiyo ke inyama ke yona nama esixabanisa noThixo. e lwantshang le Modimo. Kumele silwe nenyama Tshwanetse re lwantshe nama yethu. ya rona. Uthi Paul ndiyiphatha gadalala inyama yakho. O Paul nama ya ka ke Strict enyameni yakho. we come So inyama yakho ayitshela ukuthi wena uyazila. o nama wa e Noma yona ingafuni yona. la isaba Yona kumele izwe ngawe. yona tshwanetse utlwe ka wena. Uzawuthandaza manje. O tla rapela Kumele jwang inyama yakho izwe ngawe. nama tshwanetse utlwe Le ka nto yenza wena. ukuthi noma kumele uthandazile uzwe sofuna ulala. Ha o Inyama. rapela ikutlwe Inyama ithi hayi awulelanga enough. a wala sini Inyama ekwenza ufike late. inyama etsa motle late kerekeng. Inyama iyakuxabanisa noThixo. Nama yo lwantsha le Modimo. USathane usebenzisa inyama Satani o berekisa nama ukulwa nabazalwane. gore a lwantshe baini. Amen. Hallelujah. Uma kuthiwa kungenwa ngo-9 Ha ba re kereke e kena ka 9 wafika o'clock wena yo-9:05. wa fitlha 9:05 Ingelosi yakho seyimkile. lengelo le ngwalang fatshe se tse le tsamaile. Amen. Hallelujah. Uma ufuna uThixo Ha o batla Modimo phuma entweni ukuthi ukhonza uThixo ngobufriend. tlogela ntho ya rapela Asoze ndenziwe late ngokwanele mina ka enkosini. setse late ke brother kwanele. Soze ndenziwe late ngumfazi wami enkonzweni. A ka setse late ke mosadi wa hae kerekeng. Amen. Amen. Uma wena ufuna uhamba ngesi sikhathi yena umzalwane athi yeke ngisefuna umele kancane mshiye. Aso batla o tsamaya nke Uzokuthola phambili. ka o thola ko pele. Yo bazalwane i-deep le ndaba le. E boima And taba e. strict uNkulunkulu kwindaba yesikhathi. And Modimo wa tlhompha nama. Kumele uthandazelwa nayo. Tshwanetse re rapele Uyithandazele because sometimes uba late kodwa kumele ungabi late. Uvuke early but awazi ukuthi wenze late. uba tla Uhlele and uba nento enhliziyo yakho uthi hayi ufuna uba early man. Yini enza ukuthi ube njalo inyama. ke ntho etsa be a le Flesh. nama. Angifuni ufika amazalwane bese fikile nje. A ke batle ba fihle ba Flesh, zala man. ke nama. Amen. Hallelujah. Omnye ufuna ama engena. O mo batla ga ke Kubonakala le rocket ayithengile. go bona le mosisi o montšha o rekile. Thenge irocket. O rekile mosisi o So montšha. ndifuna ufika bonke abantu behleli phansi. O batla go fitlha ba dutse fatshe. Angibone mangena. Ba mmona a kena ka mosisi. Ufuna babone lesisuti endiyithengile. Tshwanetse ba bone suta e rekile. Zawufika late. O ke tla fitlha late. Inyama. Ke nama. Iqiniso bazalwane. Ke nnete baina. Iqiniso. Ke nnete. Yaliwa bazalwane. Usathana uma engakutholi lapha kweside, ukuthola kwenye into. Satani asotho. And le nto ibona ingathi wena iweak. Uthola Yeyona uSathane asebenzisa yona. ke yona e berekisang. At least 5 minutes late. At least 5 minutes ke late. Isikhathi esasibhekayo siyaziwa ezulwini. Nako e beile mo le godimo la etse. Uma kuthiwa 9 ngo-9. A ba re 9. Uma kuthiwa inkonzo yaqala ngo-9 A iyaqala. ba re kereke thoma 9 a ithoma. Into besingenayo isikhathi sokuphuma. Ntho e re so e be ke nako ya ho. Amen. Hallelujah. Senzovala. Sa tlo kwa. Sesizothandaza. Se re tlo rapela. Bazalwane bakaThixo. Baina ba Modimo. Uma sizoyenza umthandazo. Ha re tlo etsa thapelo. Iifowuni siyazicima. Kopa le be di-phone mo Iikhamera silent. ziyacima. Ayibonge inkosi. Hallelujah. Iikhamera zethiwani? Le di-camera le dikwaleng. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu usakhuluma nebandla lakhe. Modimo o sana le nako ya ho bua le phuthego ya gagwe. Amen. Hallelujah. uThixo Modimo uthi a i-pride maikgogomoso mayingena ikhaza ha e kena ha e kokoti. ndiyayisaba mina i-pride Yena wa o tshaba maikgogomoso. and uSathane uzongena ngami. And Satan Uzongena uzongena kimi kimi. a kene mo yena. Amen. Hallelujah. Lo shumayelayo. O rerame fangredi. Amen. Hallelujah. Le ndaba yokuthi makuthandazelwa abantwana bakaThixo Ntho ya go rapella bana ba Modimo kube lezi cameras. e be go ba le di-camera. The Lord is not pleased. Morena wa Modimo ha se batle And se. if the Lord is not pleased, Ha morena wa Modimo a sa se nathi batle, sesingayithandi leyo nto le manje. rona re tshwanetse re se ke ra e rata. Amen. Hallelujah. Sibizane.
abantu mabangaze ebandleni basike batla because babone i-deliverance. kawele babone batho Abantu bazizwa kuthixo batho bandleni. deliverance baba diseke moya wa bodimo No more a go sa tlhole go tletse cameras go gotswe during di-camera i-deliverance. ka nako ya Ebandleni likaKristu, bazalwane. mo lebakeng la Modimo. Ziyenziwa kwezinye ndiyazi yenziwa lapho. tla itsiwa kerekeng tse ding But thina manje yalo rona uthixo wasiqalise kanjalo from the start. ebile ne re tshwere yalo Wangena ke. satane a kena So manje we repent. yale ra sekolo Siyakhumbula. In front of everyone. mo pela batho Ngoba kaofela siyazithoba phambi kwehlabathi lonke sicela uxolo. Amen. Hallelujah. Ayingobrother Dumo letha abantu endlini kaThixo. Asibhara Ayingobrother Bongilo letha abantu endlini asibhara kaThixo. bongi Ayingosister Lungo letha abantu. asista lo uThixo. ibulimo disamba Uma abantu bekumele bayeza aba tshwanetse ba uyabazi uThixo abantu ekumele baze. aba tseba batho tshwanetse ba Because abantu bazalwane ka bane ba abazi because bafuna uKristu. abantu ka Baza because babone batla ka bane ba bone videos ba bone lapho kukhuleka khona abantwana bo bakaThixo. khompela batho ba Kanti lento is secret kanti ntwe speed yebandla noKristu. Amen. hallelujah Oyena muntu oxolisa kakhulu mutho kupantsara lo gago ndim ke brala ga boni ngiyazithoba mina wa ikopabe phambi kwebandla likaKristu. le ga butse go ya boni ke patshware Amen. hallelujah Ndayisaba impakamulo. abatle ba ikgogomoso Angizoni bangithandazela abantu la ubhizi la. abantu agapela batho le Uzowa lo mzalwane ulandelana nawe. motlawa mina o ntse o latelana le ena. Amen. hallelujah Right. ke ba ikgogomoso I-deliverance deliverance izoba khona kwi-conference. e tla ba teng ko Because conference i-conference le ezayo ka ba di-conference e tla inkonzo, ke thapela i-healing and deliverance. ya healing So ke lapho ke ama-photos azoba khona. dinepe Ngoba inkonzo yaloo nto. ka ba di ke yona But ebandleni fela mo every Sunday ka di-sunday intshumayelo kuphela esiyiyenza. dithero fela re Uma kuthandazelwa abantu, ga o rapelelwa ba switch off your phone. a re ntsheng taba ya difounu ya dicamera Amen. hallelujah Ilizwi lanamhlanje lithetha izinto lentswe la ngasho ukuthi kajeno njengani. o buile ntho e le nngwe Uma ufunda ilizwi, ga o bala lentswe la modimo believe. e ba le tumelo Uma uthandaza, ga o rapela believe. e ba le tumelo Awukholelwa mawuthandaza ga o dumela ga o rapela before pele uthandaza. pele o rapela Believe e ba le tumelo before pele o rapela uthandaza. o rapela Believe e ba le tumelo even if le ga go le jwalo akwenzekanga. ga go etsega Believe. e ba le tumelo Amen. hallelujah Noma akwenze ngendlela ofuna ngayo. na o sa etsega ka tsela o e batlang Believe. e ba le tumelo Wait. leta Ukukhona. tumelo Awukwazi ukulinda ga o tsebe o leta ungakhona. o sena tumelo Uma ulinda kuThixo, ga o letile o modimo kumele ukholwe. tshwanetse o be le tumelo uThixo wenzani modimo o etsa eng ebantwini abakholwayo. ko bathong ba ba dumelang Amen. Hallelujah. Abantu abalinda kuye batho ba letang mo yena batholana. ba thola eng So uma ulindile ga uNkulunkulu, o letile o modimo uyayazi ukuthi uzotholani. wa tseba go tla thola eng Ithini uIsaiah 40:31? e reng Isaiah 40:31 Laba abalindayo. gore ba le ba letileng Amen. hallelujah Laba abalinda kubani? ba ba letang mo modimo uThixo. Tela simengeni afisayifuna. go paremelang ka maoto mong a entse re bale Isaiah 40 abamethembayo Abamethembayo. ba ba mo tshepang 40:31. kepha abamethembayo uJehova Abamethembayo uJehova. ba ba tshepang Jehova bayathola amandla amasha. Yayizwa bazalwane. ya e utlwa baina So kumele wazi ukuthi mawuthemba uNkulunkulu kunamandla amatsha o ozowathola. na le matla a mantšha o tla ba tholang Believe. ba le tumelo Yes.
bayakhuphuka ngamaphiko njengezinkosi. Bayaflya njengekhozi bazalwane, njengama-eagles. bayawudini njengadinyonyana. Amen. Hallelujah. Yes. Bagijime bengakhathali. Sizobaleka singakhathali bazalwane. bamathe basakhathali. Njengoba sizohamba kule ndlela nje. njangaritotsamaya If you believe, asoze kuthiwa kwakunosista nompupuko la inkonzo yakasekho. Into eyenza ukuthi angabisekho ngoba bengakholwa kwasekuqaleni. Kodwa bakholwayo njengoba afikile ama-challenge esontweni basekhona abazalwane ngoba bayakholwa. Labo bangakholwa uma kufika i-challenge bavele bahambe ngoba abakholwa. Amen. Kwafika iziprofethi ebandleni likaThixo laqhekeza ibandla. Aba bangakholwayo baphuma basala bakholwayo. Uma ukholwa awusoze uphume endlini kaThixo. Ngisho noma kuthiwa kuphuma inyoka awusoze esatyiswa leyo ngoba uyakholwa. Haleluya. Awuyeki ukusindiswa ngoba ubathola abantwana ngoba uyakholwa. Yes mama. Bahambe bengapheli amandla. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Lord God Almighty. Amen. uNkulunkulu abusise izwi lakhe bazalwane egameni likaJesu Kristu. Amen. Izono zami wahlanzisiyo You